Kaya bitung pinilbang so por ki me hut ya itom union minister na khomri long tum karbilo charlie song pen ne tuma memorandum ki pidam along labang so puthak ne tum pidun pat jirlos tami rata phan kapachini megji pu pen ali tum na khomri pon ali tum suri suri akeru pilo memorandum along la ke ketok ka prek kalilo ke chengsi la ke ili tum waru nepin teniu nepin auwe ili tum akarbia khaina ke song mate itu makar inai lake article 244 lo lasi nilitum pini kese hamren regional committee pen sitame nilitum labangso ase yang tong pini alangli ino union minister Harsh Manotra ke hayal ke bang sitame nilitum cisik pa mepen article 244 bangke tok jir pen same pidun lo lapena bangke angno pati bogdun si nilitum angno angde peskar biang long jasemet pet ilitum kache song nang waret mata ke doso jon nai lake border lo kedam tangar ni pen stame border issue abatai batai karbilo charlia song pen chot kali ladak kadok kowe dak local citizens different social organizations pen itum cherap chiri pen cheklo aning kan ahoy adu ahoy farman itum suluk sodak man kache song nang la puson dolo sitame piniar nian sitame laso adu ahoy aprang ateng ke pleng lim ateng pen ke pathir thibjia phan ladak state government pen sitame initiative and aid son si theklong lo kedam tang dame regional committee isi seng lo sitame halata kele dan mingan bortu long bangke nitum immediate interstate border westkar biang long lo pen meghalaya bangke permanent solution wat pinai kusin tum jongpon lo second third point bangke lo third point bangke pinili tum westkar biang long ke isia district bukeli tum kachi pujong itum ladak taunang bong sitame towar ki meme tum theklong pigla ahok tema bini Karbiang Long Autonomous Council kacari pon tum CM sar kabor ipen towar ke ong dung adim ke nangle lo sita lapen le tum ke dorji kalilang bini langdam sinang nili pen sabuda ke dam towar habit haramason khulik ke thesoso kali haladak arar tum kisung hektik dam towar ka cheleng bini council bas difu ke le ia pan towar ke heno joine 12 ghonta nang koklason sin tum theklong lo lasini tum ladak highway phansi tame ladak nili tu sabuda nil tum hanglo lapena bangke tumpreng pen khanduli via hamren bet lapemel tum toklo atinon asamala nang le pustame laso towar ke kewangjiar ni tum han dordela athil nitum tame karbia khai same kewangjiar ni jingthur bomji lapen infrastructure tum transportation tame dak business tame kaching thurduji pulote towar bangke thekrong mate ningthe thip nangji lasi highway bangke nang piwek nangji pulitum dak tumpreng du khanduli lapen pu hamren koi pruni tum pipon lo lapena bangke aku isi dolang highway ladang litum ke hangdun boy thalang so pen jirikin deng pu khiruni kroipet latan litum hangdun lo athi non stame theklong lo la khiruni at jengkha pen khiruni ke dam towar ladak ke highway to wek nang jia towar long sipini krong ni tawe la pen side bam tawe la so joine gari ka chepek sung piklo accident ame koan oni lo doro la so towar ki pi joine la siladak highway nang piwek nang pusin tum jong dun lo la pen abangke west Karbiang long ilitum natural resources topik itum arlong pen cenglok sangti pen cenglok kaprek dopik la pen cutiki copio pen kacho somstame cek pen cenglok ilitum arpek pen cenglok hanso ilitum kecual sontame tharve jangpong kaprek ilitum hormu daklong sitame laso hormu aphan ladak pen productivity ke wani aphan ladak ilitum thang awar sayabe lasin ilitum dak west Karbiang long pu khirunia part pen jengkha part nat ke nok tame pik tala so nok tame kacho jora thayabe lasini tum dak sugar mill hanglo lapen bamboo industry ni tum dak hanglo lapen kaprek industry ladak wanangji punil tum hangdun lo lapen lastly bangke ili tum west Karbiang long lapen Karbiang long farmans tami pinya porke me khot nil tum jongdun lo pini Karbiang long bangke kacharlia hina bangke Karbiang long ang kang tami university siwet lang lahan ta full fledged kalilang lasila tami prabjin pen full fledged tangpi nangji lapen bangke west Karbiang long bangke science kacharlia war sai belang lasi science kacharlia war sai dak nang